Hello, sopi u le nao muntin a um ho jouse nabonchauvin sun pha. Nadam jing u hinam? Kei jong kadam jingin, nangho jong nadam jing diu katahsan in. Chutah jongle, sopi u le nao teho toh jong kimuto lou nei sot tan, mun chom, hoilai lai jong na umna mun uva nadam jing u hinam? Nadam diu kinem in kangah in, thu nahin sei, kadam uve ti nahin sei diu. Tu dinmun a hi mun chom chom cheh a kium jeh hin, sopi u le nao loi le gol akoi koi hijongle, phatecha hi kimuto jou thei talou ahin. Hijeh chun i umna mun cheh uva Pathen in damna eipeuvin tin, phat khat tengle dam le bitna i kimuto kit theina diuvin Pathen in imalam uva eimapui jing uhen lang. Tu dinmun a mun chom chom a kium ahi jeh in, i sopi u le nao i hing le kom toh jong kimuto jou talou. Keima own a sei dinga chu kho le veng kihal ahitan. Kho le veng kihalna hi 31st May 2023 ningkum a chu kihal lha ahin. Akihal lha ahin keima hi kana umpon. Hiche lai a hi kana um ahin chu tah le keiman khat lang kana join khat umin. Chulang Moreh langa khun kana join in. Hijeh a chun boina hahsatna jouse tampi hi akitoh in, hijongle in le lou kinei te hijongle nam mipi ho ngailutna jal in, tu dinmun hin central langa koi koi hijongle ana ngaito lamkai ho khohsahna jal in relief ho chu ana kihongdoh in, ana hondohna chungchang hiche a chu inkote ho ana pansa uvin. Keini tukum hiche lang tua ka umna gamsung hi nunglo ding kiti ahi, kanung che a, gamsung nunglo a hi pan kala ahin. Sum le pai tha le jung imacha kinei hen lang tha, i thahat e tina hipon, i bol thei, i toh thei pen chu tu dinmun a duty bol a um hi keima dinga katoh thei pen ahi jeh a chu duty bol a hi kahung kile a, gam le go nunglona dinga hi pan la a um kahin. Ka inkote toh ho jong hin ka umkhom pon. Keima ka chunga pa toh ka nao hi Lamka a umin. Lamka a umin chutah jongle kei ka nu toh ka pa hi relief a jong umin, tua jong akah le Molcham a hin phailei kabol uvin. Molcham langa phailei kabol jeh u chun phailei ho, chutah jongle me them them ho abol lhonin hiche a chu um ahin. Hichu neocha a kahin sei ahin. Minpi in ma, tu dinmun a i panlahna ho jouse u hi kipa aumin, thu le la ho hi ija ahile nopna khatcha aumpon. Akah le thu le la hi ahoilou lou kija ji teng ahile akilalse dihsat in nampi chungchang thu ho hi. Hijongle i bailo diu ham? Israel te ho jong Bible a i vetna ahile Pathen in atepna mun u alhun masang seuva chu lamkai jong ijat ham khat kikhel in, suhkhel bolkhel anei jeh uvin, alhunna diu mun chu alhung thei louvin aumin. Hiche tobang chu jong chu ihi ngam u tam, tu dinmun hin eiho hi lungdon jong i um ngam uvin. Asung langa neo neo a i kiboi jiu toh. Kei ka lungdonna pipen tah khat hi, i kidoupi te ho hi media langa ahat uvin. Tu dinmun a aching athem jat in aum vangin, atamjo hin media lama hin fight ngam lou ngam ham, a fight jong chu CSO lang hon jong chun aha fight in, chutah chu Twitter warrior ho jong aha fight in, ama vang a support tu ding, a backup ding hi mipi hi i lhasam mama jeng uve. Hijeh chun malama pan ha le in la khom ute tia kahin tep ahin. I hon pan i la khom lou uva ahile, ipi ti sei ding ham, galjona i chan lou diu ahin. Tu dinmun a gam le nam hoa hi koi jouse hin kipuna ahin. I puhnat chung chun uva hi action a jong ngai in, sum le pai a jong kithopina ijat jat na hi, chom chom lam chom chom a hi ngai ahin. Hijeh chun pan hat in la khom u hitiuvin. Gam le go nunglona dinga nang kei ti louvin, phunchel louvin, lungkhat le thakhat in pan lau hitiuvin. Tuni chan geiya hi gel le pohnat um tah khat chu haosa kiletsah tahtah jong um nalai in. Haosa upa ho akiletsah ho nagel diu khat chu, nangho gam nei jal a chu keihon kachen thei u ahin, kipa aume. Kachen theina chungchon uva chu tu dinmun a nangho hi mipa nahiuvin, nakiletsah thei nahipouvin. Nanghon phatecha pan nalah uva ahile keiho chu abeisa kahiuvin. Chutah jongle keihon mihem chu ithi ni nikho akisei thei poi, hijongle thisan phal ngam a duty a kium a, abui le abui dungjuia kimaitopi dinga kium ahin. Hiche jong hi nagel dompi domdom jiuvin lang, ja um tah lamkai hon lang, haosa upa ho hijongle asunga neo neo kikah, nangho kikah lungnop mona, kiboina neo neo um teng ahile nangho in hiche ho hi ahithei lampi na ipi tile kasuhfel diu ham ti chu nanghon nahe nauvin, hijongle avel a, adih a haosa kiletsah ho, hamhoi tho bol ho chunga kahin sei ahin. Tu dinmun a chu hilam mun a kaumna vang hi Pathen lungset in vang kipa aumin, tu dinmun in pan akila khom jom jingin, kasei bang a khat le ni hi abui ho hi lungset tah in namu uva ahile hiche kiletsah hamhoi tho hin phatna lam ano lou ahin. Mihem hi kineosah masatna ahile akilen in. Tu dinmun a gam le go nunglo ding hi ikilungkhat uva ahile abeicha khen hung hi ding, ikilungkhat lou uva ahile phat sot tah lut ding, ahah ding ahin. Igam ichan te ho, idalhah sa te ho hi inung chen kit theina diuva chu eiho jousen pan ilah khom ngai u ahin. Ithinglhang gam u hi akoi jouse ihung kondoh nau, phai sunga cheng hen lang, koi cheng hen, town sunga hoilai cheng nahing jongleu chun ikondoh nau hi thinglhang gam ahin. Igam u hi tu nikho a neokhat ichan khah uva hijongle itu ikhang uva, ituteu, ichateu khang a dinga gentheina lenpi hung hi ding ahi e. Hijeh chun pan hala utin, kilungkhat ute, thakhat in pan la khom u tiuvin. Ki-oimo, kidemto ho kasei ji bangin pailhau hitiuvin. Nang gam kei gam aumpoi, abuina dungjuia chu ikidalto diu, ikihuhto diu ahin. Hijeh a chu pan hala in lau hitiuve, tia kahin sei ahin. Chutah jongle keiho volunteer a pang ho hi thengtah sei dinga ahahsa ahin, jani lama kasei banga gilkel dangchah a kahkom le ithohna um ji ahin, hiche ni teng chule sei di jong kiphatlam uma um, insung mite koma idammo vei seh jongle insung mite kihetsah nom lou ahin, ajeh chu insung mite jong hi lungmong lhamong a umlou, relief a um ahi jeh uvin, hahsatna tinchang tampi thoh puma mi kium ahin. Chutah jongle relief muna uma khohsahna neitah a ihin kithopi jing ho, relief a um ho jouse hin kithopi jing, galjam ho hin kithopi jing ho jouse, nam mipite ho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin. Nanghon nakithopina jal uva tua achate keiho hi duty muna um thei kahiuvin. Hijeh chun malam a jong kanute ho, kapate ho hi, nangho nu jong, nangho pa jong ahin, igam u jong keiho gam ahipon, nangho gam jong ahipon, ibonchakeiva igam u ahin. Hijeh chun aum relief muna um hon jong kingolsahna hinkho mangpou tiuvin. Chutah jongle relief lou muna um hon jong malama ikhohsah, ina khohsah jing bangin malama jong isopi, ihing ikom mama ahin, ithisan kibahpi mama in ahung jam ho jong akah koma thu le la hi, jat chom chom thil hung kijah teng ahile duty poh jong kilal a kilal ji ahin, kilal se dihset ji ahin. Hijeh chun lungset tah in, mun chom chom a um sopi u le naote hon jong, inu ipate ho relief a um, inaote ho, i-ute ho, inite, igangte ho jouse lungset le khoto tah in maban a jong bol jom jing ute tia keima in jong temna kahin nei ahin, kipa aumin. Tuni chan geiya ipankhom thei teu ho hi kipa um mama jengin. Hahsatna chu tampi chu mihem chun kitoh ding mong ahin. Gal laiya chu hoiya banopsahna kitoh ding ham. Ei in jong kihal lhan tin, igalmi in jong hal lha ding. Phat khat i damna, i dam le, i damna le chun in le lou chu hin kilam kit thotho ding ahi in. Amin pia i hinkho hi i umna mun cheh uva khat le khat kitaotopi jing u tiuvin. Agenthei khat le ni, agenthei ho tampi um diu ta ka tahsan tan. Galjam hon jong nopna hinkho amang dih pouvin. Chuta jongle ajam lou ho jong hahsatna tampi don le kai jeh in jong tampi na toh na uvin. Hichu ka gel a hile ka puna in, hijongle hichu chu don le kai ho chu na pi ta se pou tiuvin. Nanghon don le kai ho chu neo neo na hin pe uva nin kithopi jal uva. Keiho duty bol hon jong pontho tah a ka bol u. Chuta jongle sopi u le nao mun chom chom a gampam a um ahi in, chuta jongle ijakai toh le tham bol a kona lhaseh a nanghon na hin tokhom ahilou va hile ka ngaichat u um teng ahile nanghon hin kithopi jal uva. Tuni chan gei a hi pang ham ham uva ka hiuvin. Nangho pang lou hileu chun keihon jong ka jo lou diu. I gam u jong tampi i chan diu ahi in. Hijeh a chu duty bol hon duty ka bol uva, nahon sum le pai tu hon sum le pai na hin tu uva. Chuta jongle i panna thei cheh uva pan i hin lah uva kona hi i gam u jouse jong hi kinunglo a, kinunghuh thei ahi in. Hijeh chun malam a jong thase pou tiuvin. Thil jat chom chom akija ji in i lungthim u jong, i lunggel u jong, i gel ding mong jong hinan tin. Hijongle gal lai hi agel lou a vang chu pha ahi in. Akah kum a ham ngai lou, pao ngai lou i tho uvin. Haosana gam kinga na ta, ahilou va hile lamkai hon kiboipi na ta. Mihem nge, mihem hina chu lamkai ho chun suhkhel bolkhel anei tei ding ahi in. In ban duty bol sunga jong suhkhel tampi kinei in. Suhkhel tampi kanei ahi in, keima toh suhkhel ka ho chu ahile duty patna jong i lulhuhna kom um ahi in, thengtah sei dinga chu. I loi i pai in i hung tho koma jong akah koma hile i mut chim lou jeh a chu hung kitho koma hile kihetkhel themtuna mo chu ahipoi, akah koma i loi i pai chu kiheto mo jep ji. Ti dan a tuta nin tho, ahilou, i duty phat na kin, hichu jong chu loi le pai a ding chu lunghanna thei thil jong akah koma kisei kha ahi in. Hichea chu kasei banga chu keihon jong suhkhel kinei, lamkai hon jong suhkhel anei. Duty bol pan i duty i kipoh jou lou va, i bolkhel khat, i tohkhel khat, lulhuh jong chu i suhkhel lenpi pen tah khat ahi in. Hijeh a chu i lamkai hovin thil abolkhel va, tohkhel teng uva hile hethem u tin, ngaidam u tiuvin. Akah koma hi adang dang jong pohdan umpoi. Neh gu chah gu hung um teng ahile vang hiche vang hi mipi a kona vang hi pohnatna lentah hung um ji ahi in duty bol ho dinga. Hinla hiche bol lou ho vang chu pachatna sangtah kipen. Pan hala in lau hitiuvin. Malama jong kithokhom u hitiuve. Nanghon pan nalou chu keiho dinga hatna, keihon pan kalou chu nangho dinga hatna ahi in. Thil chom chom jat chom chom i hin jah diu, duty bolna sunga jong hi. Kitilkhou, eiho te hi kitilkhouna i lhasam uvin. Kitilkhouna sangin ipi ti sei ding ham, mi suhlhah ti di tan tin. Hiche i bol nom kei jiuvin. Pan hala la pang chu ipi ti le pan kahala sah be dem. Ala lou pang chu iti le pan kalah sah dem ti sangin. Pan hala la pa chu suhlhah ding ti khat i ko, tu dinmun a kasei ken kapohnat pi pen ji khat chu. Duty mun a i um ji teng ahile, nunao chapang lungmong a keiho jal a, duty bol ho jal a um thei ahi in. Chuta jong sum le pai nanghon nahin tu jal uva keiho duty mun a lungmong a ka um thei u. Nu le nao chapang keiho taona jal a keiho jong dam le bitna ka um u. Gol le tang a kona jong eihuidoh u ahi in. Hijeh a chu khat le khat i khet them to uva ahile, ijakai a phatna pha ding ahi in. Kah koma ken ka, eia kona jong hung um intin, el chom chom a kona jong kajah jong aum ji in. Gampam a i sopi u nao koudoh ding, ipi nabol bol ham chu namakhu diu bing hinge, thengtah sei dinga chu. Keiho hi, duty bol ho hi, kamakhu hi, ka future diu hi, lunggel thei cheh kahi tauve. Kagel tuh chan a le keima tah jong kamakhu hi bing ahi e. Abin vanga katup pi pen chu, igam le igou hi tu dinmun a in, ihon inung lo lou uva ahile, phat khat teng le ichate ho, itute hovin genthei, eiho sanga gentheina ahin to diu pa ho deilou jal a pan duty mun a um ho hin kila ahi in, hijeh chun kikoudoh, kitilkhou tah sanga, seisetna kikoudoh, kibolto, hitia kikoudoh to ho hi lungset tah in neibolpeh hih uvin lang. Keihon gam le go kahoh u hi, tu dinmun a keiho a ding ahipoi, itu ichateu khang a dinga kihoh ahin. Hijeh chun gamtum idal uve, idal u, ilungtup imolso tokah seuvin, hapan in pang u hitiuvin, malama jong manho jing u hitiuvin, kilungkhatna in thakhat in panla jing u hitiuvin, kasei masanga eiho hi kalungdonna tah khat in, thu hi aso teng, mi hi tuni khun in boina khat atoh tai, thina khat kitoh ahile, hiche nikho toh ajing athai chomkhat bou ipuna uvin, amavang akichai teng ahile, pohnatna chu adai cheh cheh, adai cheh cheh, adai cheh cheh in, kagel ahile pohnat jong aum mama jing kasei bangin, tua gam ihuh pau hi, eiho khang in jong ahin hup kha jong um nante, amavang aminpi a chu itu ichateu akhang khanga hung um ding pa, hiche gelna a dinga hung jal a chu gam le go kihuh ahi ti hi geldoh jing u hitiuvin. Tua eihon ihuhdoh jou lou uva ahile, isopi iunaoteu, gal in eichan seuva hi, inumeiteu chunga igalmiteu sosetna kimu jing ahin. Hiche ho hi aum kit louna dinga chu eihon gamtum idal u, separate administration kangaicha tauve ti hi pa hi lungput thakhat in dal jing u hitiuvin. Ilungput jong kimu nailouva eiho min dipan iboi lele jiuvin. Hiche ho hi amasa ding inukhah sah jiuvin. Anukhah ding joh imasat sah jiuvin. Kalung adongin, hiche ho hi eisei dinga lom vang chu ahipon. Hijeh chun kasei nompi pen tah khat chu, tuni nikhoa eihon idal pau hi, itu ichateu khanga ding ti melchih jing u hitiuve. Tuni nikhoa duty bol hon jong ilungput diu khat chu, tua kasei chu ahin, chuta jongle nunao chapang lungmong le lhamonga aum theina dinga duty ibol u, chuta jongle igam u inung lona thei diuva duty ibol u ahi ti hi sumil pou tiuve tia kahin tep ahin. Duty bol ho jong tuni chan gel loi le pai, sopi u le nao, tiho jouse, nam sepai tiho jouse kajana sangtah kahin pen, duty bol kiti hi hah mama jing ahin. Keima tah jong hi, hintah seileng, him le thal hi choi nom lou mi kana hi in. Sepai pan ding jong hi, sepai pan ding kati dan chu, lhei ding ho ana kivet ding, pan ding jong kana dat thei lou mi mama khat kahi in. Hinlah, tua hi kadei le kadei lou chu thupi talou, tua amin pia katuppi pen chu, akimu lal jong chu hinante, amin pia katuppi pen chu, igam le go huhdohna thei ding ahi poupou a, ahi ahile, ithisan jong kiphal intin, ihinkho jong kiphal inte, tia kigel lhahna kanei ahi in. Amavang tu dinmun a igel ji ahile lainat jong um ji in, athi ho hi, a insung mite ho hi, nikhat nini ham khat bou ilunghempi um pan phat kichai ji hitauvin. Thu khat vei hung satna hile chomkhat isa uvin, isa doh uvin, ajou phat le ahing peipei kit ji tan. Kin khat hung um ahile, loupi tah tah in ibol uvin, ajou phat le, athu kichai le kichai jing khat in um jiuvin. Ikhangdoh hah mong mong uve eiho hi. Khahdoh phat mong mong ahitai tu dinmun a hi. Tah chapa, Kuki chapa ikiti uva ahile, kihanlahna inei diu ahi. Tu dinmun a hi gam le go puhnatna nei a mi tampi um nalai ahi. Apanau lou tah tah jong i um nalai thei u hi kalungdong ahi. Ibonchauva hi ipuhnat diuva lom tah ahi. Dammo veisetna thengtah sei tenga volunteer pang chu, nam sepai a pang hen lang hijongle, dammo veisetna ito tengle genthei um a um ahi. Hahsatna chungchona gentheina kito. Chuti kiche jeng cha hijongle, idei khat, ingai khat jong kine jou lou ahi thengtah sei ding. Hiche ho puma gam le go kihu ahi. Chuta jongle, update na hung kile doh ding. Town sung ho ivale ahile, akah komai ahile, loi le pai khenkhat chu mi thengtah sei dinga chu thilbol jong chu um ji ahi, lungset um a um ji u ahi. Sot tah in ngol uva, khatvei vei toh thil um ji phat le, ahivanga chu, amalanga ivetna hile, duty nunao chapang lungmong le tapou, ahung potdoh phat na nunao chapang lungmong na bolpi ho chun mipi in joh in musitna anei kit ji in, kagel lai le kapuna in, inam dinmun jong kavetna hile, tu dinmun nisa ni hi ikibe cheh cheh uvin. kavet na hilen, louchang dudah ho hi atam cheh cheh jing jin. Hichu hi sei ding alom vang cheh poi, chu chan chu ngatan kati. Jong kasei nompi pen tah khat chu, kilungkhat u te, kipumkhat u te. Galjona dinga chu ikilungkhat u ngai jin. Kei a kona vang menpi a chaina pen langa kasei nom chu, khat in khat adonbutna le kidonbut to hi pailhau tin eiho kikah sunga. Eiho dinga chamna ding ahi popo vai le khat anop nop kisei tan ti khat thip le khat chu ahung phat nikho um thotho ding ahin. Idonbutna idonbut kau kau vai le kikina lo ji ahin. Hijeh chun iumna mun cheh uva damsel sel u hitiuvin, taona in kigeldoh to jing u hitiuvin. Ibonchauva igam u hi eihon inung lo diu ahin. Amun a hung theilou hon taona in kop uvin lang. Chutah jong sum le pai a jong, alam a jong pan ha le in lau tiuvin. Chutah jong le social media lampanga Twitter a jong pan ha le in lau tiuvin. Ipanna thei cheh uva pang utin, status ho dung, ahilouva Facebook ho dung, adudah ho dunga lamkai gotna, chutah jong duty bol ho gotna, ahilouva gampam a um ho gotna, ho jouse jong hi pailhau tiuvin. Ikigot to lou diu, ibonchauva pan ilah khom diu ahi tia kahin sei hin, achaina pen a kasei nom, duty bol ho hi lungset le khoto tah in nanghon neibol uvin lang. Lal le chol mama kahi tauvin. Akah koma hile mingol tia hung kihouna koma jong aum jiuvin, hichu hi pao ngailou ho hi lungset tah in kachung uva neilha khumpi hih uvin tia tipna le taona kahin nei. Ibonchauvin damsel sel utin, Pathen henga taona in kigeldoh to jing u hitiuve. Hiche chun galjona a ihin peh diu ahi e, nabonchauvin damsel uvin.